pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala tatemechoka kumudzi kumalawi obwande mukuli chani achimwene ndinacho chikhupiro chonse kuti moyo wanu umene kuli bwino tikakhala ife abale anu kuno kumudzi kwanu kwachafera nthengo ayi ndithu moyo achimwene masiku akumapita basi kumawaperekeza kuti awo basi nthawi isoni umapita kumwamba tsiku la lero kalandira ulemu chifukwa kwavomerezanso kuti tidzuke ndi moyo achimwene ndimakamba nthawi zonse kuti moyo usamakhale wachizolowezi kuti ayitu basi ndi matere kenakaso ndi matere ndimadzuka kenaka ndikayendanda mdziko omwe ndimadzagonanso ayi ndithu zimatengera kumwamba kuti ayi obwandewa aninkheniso moyo tsiku la lero tione kuti akugwiritsa ntchito bwanji tiyamikire basi zomwe zija zakhweze kamba kuti guliraso sitampa tsiku la lero achimwene kodi mmadziwa kuti basi zakhweze ukangoguliratu tikiti yopita pa ulendo komanso kubwerera nthawi yomweyo umalandira chidisikaunti cha nanu simpikisanonso tu yayi koma kuganizira akasitomala ake basi ndikudziwa mmadikirira kuti ndikaponde manga pa nkhani zokhudza the pangolini wakuno uja ndikudziwa mukufuna mutadziwa kuti kodi ndizoona ali koma wapita pangolini waitaya ntchito kapena ntchito yamutaya kaya mwene koma chachidziwikire ndi choti pangolini kachinyama kotetezedwa kwambiri kapita wazisiya mwene anthu atavuta kuti kodi amene bwanji mbuzi mani nayenso atagamula kuti nkhani za pangolini mungokhala ngati palibepo basi kwawo gule kapande ayitu ayi paja zimakanika ndithu mpaka na ena kumanena kuti inde mbuzi mani wati pangolini achoke koma sakuchoka ayi ndikudziwa monga wina aliyense kuno nanunso mmadabwa kuti kodi chiuchitika ndi chani ndi pangolini mphamvu akuzitenga kuti zochuluka chonchi nkhani ya pangolini kumafutako zimangoti kumbutsa nthawi ina ake aphunzitsi ako sukulu ya zawo kachenjede akupanga sitalaka akuti ayi tikufuna na malamba apepese chifukwa chomadzatisizumira mkalasi kuno ku sukulu ya zawo kachenjede ndi nthawi imeneyo paja mpaka na sukulu ya zawo kachenjede idatsekedwa kwa miyezi 10 chifukwa na malamba wa nthawi imeneyo nayenso adali pangolini anthu akamakuwa kuti kodi chikuvuta ndi chani na malamba apepese basi paja big wa nthawi imeneyo malemu chitsulo cha njanje ankanena kuti mukunama atu inu na malamba sakupepesayi amwene ndi nkhani idavuta ena akakuwa kuti apepese ena amanena kuti mukunama atu inu na malamba sakupepesa anthu adawalolera kuti ana asaphunzire kwa miyezi 10 kulolera ndithu kuti zinthu zisokonekere koma samayimva abeyi thamo limene lidalipo nthawi imene ija yana malamba mpaka na pano zotsatira zake zikutikhudzabe kusukulu zawo kachenjede imene chauta adayikondetsetsa mpaka na pano ikuvutikabe ndi nkhani zokhuzana ndi mmene nthawi yophunzirira ikuyendera
ana odzamba chaka choyamba mpaka na magulu atatu. Ndikudziwa kuti mudzinena kuti obwande ndiye mmakumbukira nkhani inu. Ayitu ndakumbukira chifukwa cha uyu Pangolini amene zonse zolamulidwa kuti achoke zimaponyedwa ku nkhongwa mwene, ngakhale ochatsika amene zimaoneka kuti analibe mphamvu zomuchotsa Pangolini. Ulendo uno adalamulako kuti amene taonani kuti kodi nkhani zake zikhala bwanji, koma palibe amene adatengapo mbali kuwunikira nkhani yake aliyense kuti ali du. Nthawi imeneyo ngakhale mwanje wa Achinekesi amene adali na malamba nthawi imeneyo adamkhala du kukhala ngati sanamve kanthu. Pangolini amagwirabe ntchito yake. Lero lino ndikudziwa kuti muzidabwa kuti koma ndiye zakhala bwanji kuti the Pangolini afike poti wachoka kaya amwene. Komabe mukuona kwathu obwanta safe timaziona zinthu zimwantundu wina amwene. Panopa tili ndi nkhani ziwiri zimene timafunsana kuti kodi the Pangolini wachoka yekha kapena wadzitaya. Ndi aliyense akumakhala bize kufotokoza zimene akudziwa. Ena kumati wadzitaya, enanso koma achita kumuthothola. Kaya mwene chilichonsecho, koma chimodzi chokhazikika ndi choti the Pangolini wachoka atabudula mmemo wa gulu, wachoka atadetserera ena, wachoka atathira mchenga muphala. Pena pake ndikamakhala pazifunsanso tsono kuti izi wakamba Pangolinizi mwina kapena ndi zimene zimawapangitsa anthu kuti asamuchotse, kapena mwina amadziwa nkhani zambiri zoda mutu zimene anthu ena akakuchita pa nkhani za mafuta kwathu kuno. Wachoka the Pangolini koma wasiya nkhani mkamwa anthu kangana mbuyo muno, kuwasiya anthu atawathira matope. Pamenepa mwandifunsa kuti kodi obwande nkhani zimene zili zoona? Kuyankha kwake kundivutira pamwene kuti kodi zidali zoona kapena zikukambidwazi machipsera mtima. Zimandipatsanso pena mafunso ochuluka ngati oti kodi adali kuti nthawi yonseyi imene izi zakhala zochitika, kodi sizikanatheka kudandaula kwa bungwe lothetsa kunyada aja kuti ukutuku anthu akufuna ndizichita motere, ndichite maduliro awa, koma sindikufuna. Za Pangolini zikundikumbutsa za mkulu winanso amene posachedwa apa atachilemba chake chikalata amwene uko kujugako, kuchilemba kuti anthu amachita chinkondo ndi ndalama zathu za misonkho, anthu amakhala kumagawana kuhongana kuti tiwapatse auje 4 miliyoni kwacha kuti akatithandize nkhani ya wachiona ndani ikapita ku nyumba ya malamulo. Ndiye mkulu adachilemba chinkhani uyo. Zinthu zimenezi achimwene ndi zimene zimandipatsa malingaliro kuti kodi chikuchitika ndi chani kwathu kuno. M'maofesi mwa anthu akutanimo kuti nkhanizi tizizimva anthu akakhala kuti akutulukamo basi. M'masabata awiri nkhani zikuluzikulu zatuluka zokhuzana kusakaza kwa chuma komanso kuchita madulira pochita zinthu. Izi zikutulukazi zikutuluka chifukwa choti anthu ena akumakhala akutulutsidwamo. Ndiye ndimadzifunsa kuti kodi ndi angati amene akadalipo pakadali pano kutafuna chuma chathu amene tisakuwadziwa chifukwa sanatulutsidwe panja kuti ayambe kulalata. Koma kodi chuma chathu chibwinobwino mwati unapita kuti mwambo wathu achimwene, mwambo wokonda dziko lathu poyamba kenaka umadzikonda iwe mwini. Anthu akupakulatu kugawana ndalama za masiye. Pena pake wamati ukakhala chimwene umadziguguda pachifuwa kuti koma anthu ife sitilikonda dziko lathu shuwa. Ifeyo bwantasa timakhupira kuti dziko lathu lino zijankalankhula mdala uja zoti lisintha kufika pa Singapore ndi zoona mwene. Kwathu kuno ndalama zilipo zochuluka kwa basi. Vuto lake lumeonkhala kusolola basi. Zikuoneka kuti mkatimo mulibenso njira zokhwima zimene zikhoza kumupanga wina wake kuti asamachite madulira. Paliponse pamene anthu akuchita madulira mudziwa kuti pakufunika pachitike zakuba basi. Madulira ku bungwe logulitsa chimanga kuno nkhani yake kuba. Madulira ku nduna za ulimi nkhani yake kuba. Madulira ku bungwe la za juga nkhani yake kuba. Madulira pa nkhani ya mafuta nkhani yake siyina koma kuba chimwene. Madulira pa nkhani zogula mankhwala nkhani yake kuba. Madulira paliponse kuba paliponse. Nchifukwa takhala tili mu mphawi wadzaoneni kadziko konse aliyense kusanduka kwa kuba mwene, kumangodikira mpata akangopeza mwayi wakubawo kupakula. Zimangosiyana kuti mwina wake ena ake amazadziwika mwachangu, ena akadababe kuti kungokhale pano pamene tikulemba kalata ya chimwene kalipo ndithu kagulu kena kake kakuba kakumangomvetsera kalipe nakonso kudikira nthawi imene adzangoyerekeza kuchotsedwa ntchito ndi adzayambabe kubwebwetuka komatu zinkatere komanso zinkatere uku kamtundu kamanyasa komvetsa chisoni kakuba kopsa.
ndakwiya nako kwa basi. Koma kodi kuvandalaziku zikuyenda bwanji koma? Pena pake koma makosana akanazitolera sizikukhala bwino ata nkhani tsiku ndi tsiku eya ivandalazi kuno eya chotsa ucheni eya ivandalazi basi nkhani ngati za mpira zikuvuta mwina mungoyamba za ulimi wa thonje kapena wa nthirira kapena wa foja wa kampope sizona ayamwena aya ndakwiya nazo kwambiri kana iso lisiye pomwepa basi ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi